Sesungguhnya syaitan itu selalu saja meyakinkan hamba Allah. Syaitan itu selalu saja memberi doktrin dan pengarahan kepada aneuk Adam, "Janganlah kamu bersedekah, disebabkan engkau akan miskin, dan teruslah engkau mengerjakan perbuatan yang jahat, karena kita tidak ada urusan dengan kehidupan orang lain." Karena ureuëng kheun, lôn buet desya urusan kah. Ha, na gampông nyoe. Nah, na ureuëng na. Tapeugah göt-göt geutanyoe, tapi bri-bri ateueh. Tanyoe tapeugah ba cék-cék, tapi jih keu geutanyoe ureuëng keubu. Nam na. Na sih kah? Na, pane mungken jih nyan tok. Na, pane mungken di daerah lôn tok. Ada barangkapat na. Pakon meunan keujadian? Karena bék tapeubungéh droe teuh keu ureuëng. Meunyoe ureuëng han bungéh geuh, nyang bungéh nyan Iblih. Iduek bak ureuëng. Geukheun ureuëng kamoe Iblih ka. Meunyoe Iblih pane wéh lam gampông. Iblih pane na éh di spring bed. Iblih na bak geutanyoe. Lagée Iblih, kon Iblih, lagée ya. Kiban ilée lagée nyan, ditalbis pikeran geutanyoe lé Iblih. Maka apa tanda ilée sembahyang tanyoe ka geuteurimong lé Allah? Nyang tanyoe taseumayang, taseumayang aju. Na jawaban, itu nyan kan rahasia Allah. Tanyoe tugaih ibadat, neuteurimong hana teurimong nyan urusan Allah. Tapi dalam dunia nyoe Allah Taala na neubri jawaban. Neubri jawaban lé Allah Taala neupeugah sabab. Meunyoe na ureuëng tanyong, pat tateupeue sembahyang tanyoe geutueng lé Allah. Nyan jawaban lam Quran, nyoe teungku, kon takarang-karang lé tanyoe. Ha, nyang bék peugah hana lam Quran. Nyang tapeugah han tabi cok huköm langsong bak Al-Quran, salah dalam pemahaman. Meuseu lagée contoh, aqimis shalah, dirikan salat, wa atiz zakah, boh jakeuet. Nyang na geuyue boh jakeuet. Mai tanyoe tajak u blang ka hana tateupeue. Peue-peue jakeuet taboh, meutaboh trok ureuëng-ureuëng jih. Meuroh trok muboh ata salah, kiban roh muboh ata salah, na keujadian watée ureuëng hana geujak beuet jak beuet, na tangieng ureuëng boh jakeuet, ureuëng-ureuëng meukat. Ka trok jakeuet geuboh, geuboh jakeuet imam. Tapi nyang geuboh geuh nyan jak krong hana lagot lé. Nyoe nan. Geucok ija krong nyang hana lagot, geuboh keu jakeuet, geupuwoe u gampông, geucok bagi keu fakir miskin. Meunyoe jameun tabon cap sampan nyang hana lé kuboh. Nyan nyang geuboh keu jakeuet geulantoe geuboh. Nyan peue sabab? Karena nyang geuteurimong geuh nyan boh jakeuet. Peue nyang geuboh, geuboh geuh. Na jawaban, na pat tatanda tanyoe, tanyoe na taseumayang. Alhamdulillah, na taseumayang sabe. Na meuhi ka seumbahyang tanyoe geuteurimong lé Allah? Pat tatanda nyan? Tanda langsong lam Quran. "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Kan nyan lam Quran. Sesungguhnya faedah, fungsi, hikmah daripada sembahyang, maka akan dijauhi geutanyoe. Salat itu akan menjadi benteng bagi orang yang mau melakukan salat. Dia akan dijauhkan oleh Allah daripada segala perbuatan yang salah. Watée sembahyang tanyoe ka geutueng lé Allah, nyan tanyoe han meujén teuh lé. Han meuiblih teuh lé, han meusyaitan teuh lé. Kiban hi syaitan? Syaitan meunyoe mantong sajan geutanyoe, han tareumpok lé geutanyoe tanha anil fahsya'i wal munkar. Walaupun taseumayang sabe-sabe, nyang bék na keuh meunoe, "Oh, nyang meunoe droe hana kuseumayang lé." Bék! Adak ban beurangkaban, tanyoe teutap payah seumayang. Adak brok akai teuh. Maken taseumayang, maken brok akai. Adak brok akai, teutap seumayang. Pakon? Man ék geubri pahala lé Allah, geubri pahala saboh. Meunyoe ka göt akai teuh gara-gara taseumayang, nyan geubri pahala lé Allah Taala berlipat ganda. Adak tanyoe mantong tamupat, adak geutanyoe mantong tanamimah, adak geutanyoe mantong tapeugah keu gob, adak geutanyoe mantong rhot dalam jahat. Teruskanlah lakukan salat lima waktu, jangan kita tinggalkan. Walaupun kita belum menjadi orang baik. Pakon? Karena itu perintah Allah. Aqimis shalah, adak ban beurangkaban payah seumayang. Tapi ata seumayang nyoe ka jeuet keu buet, tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Jauh kita daripada perbuatan keji dan mungkar. Ka saboh. Oleh nyan, meunyoe geutanyoe mantong dalam buet keji, mantong dalam buet mungkar, sama dengan geutanyoe mantong bersekutu dengan syaitan. Kiban syaitan nyan? "Inna syaitana ya'idukumul faqra wal fahsya wal munkar," lom. Sesungguhnya syaitan itu selalu saja meyakinkan hamba Allah. Syaitan itu selalu saja memberi doktrin dan pengarahan kepada aneuk Adam, "Janganlah kamu bersedekah, disebabkan engkau akan miskin, dan teruslah engkau mengerjakan perbuatan yang jahat, karena kita tidak ada urusan dengan kehidupan orang lain." Karena ureuëng kheun, "Lôn peubuet desya urusan kah." Ha, na i gampông nyoe. Nah, na ureuëng na. Tapeugah göt-göt geutanyoe, tapi bri-bri ateueh. Tanyoe tapeugah ba cék-cék, tapi jih keu geutanyoe ureuëng keubu. Na meunan? Na cit kah? Na, pane mungken jih nyan tok. Na, pane mungken di daerah lôn tok. Ada beurangkapat na. Pakon meunan keujadian? Karena bék tapeubungéh droe teuh ureuëng. Meunyoe ureuëng han bungéh geuh, nyang bungéh nyan Iblih. Iduek bak ureuëng. Geukheun ureuëng kamoe Iblih ka. Meunyoe Iblih pane wéh lam gampông. Iblih pane na éh di spring bed. Iblih na bak geutanyoe. Lagée Iblih, kon Iblih, lagée ya. Kiban ilée lagée nyan, ditalbis pikeran geutanyoe lé Iblih. Maka meunoe cit malam nyoe. Nyoe tanyoe ka taék beuet. Ngon tabeuet, insya Allah Taala, Allah Taala neumeujanji akan geupeugöt geutanyoe. Meulalui tayak beuet, yak beuet akan göt. Man pajan göt? Göt nyan Allah nyang jok. Pat tatanda droe teuka göt ngon tayak beuet? Neujaweueb lé Rasulullah, "Iza aradallahu bi 'abdin khairan fabasaruhu ala uyubin nafsi." Meunyoe Allah Taala ka geupeugöt geutanyoe deungon tabeuet, maka geutanyoe barô tateupeue peugah nyang bahwa tanyoe le that salah deungon Allah. Paleng kureueng, malam nyoe óh watée taék beuet hiat walaupun watée singkat, akan ada persoalan nyang na dalam batin geutanyoe. Watée ka tadeungoe lagée nyang ka neupeugah-peugah lé para ulama, berdasarkan hadis Rasulullah, berdasarkan ayat Al-Quran, akhirnya kita berani memvonis diri. Kita tidak memvonis orang lain. Masih sangat jauh kita dengan syurganya Allah. Nyan taakui lé geutanyoe. Karena, pakon meunan tapeugah, itanyoe lawét nyoe kana HP teudong saboh-saboh sapo HP paleng kureueng. Watée ituléh status gob bak HP, iji tuléh bak status droe. Man lewat bak HP tanyoe. Soe salah? Salah tanyoe keupeue tabuka HP. Kai lôn kubuka HP droe ku, keupeue tanyoe tameungon ngon jih? Bak HP tameungon. Ituléh status jih saboh. Watée tabaca status gob, duop lam jantong teuh, kai kheun keu kée. Na meunan na? Ha, arti na bahasa tulisan bak Facebook. Baik tanyoe meunan. Hai meunan ituléh. Sudahkah anda salat? Orang tak salat itu persis iblis yang tak mau sujud kepada Nabi Adam. Tanyoe gohlom taseumayang. Meunyoe ban tabaca kan, ureuëng hana seumayang gaya iblis, tanyoe gohlom taseumayang. Meurasa nyang geutanyoe ka jeuet keu iblis? Meurasa nyoe ka ikheun keu kée gob. Kan, ika ituléh keudroe. Itanyoe tiba-tiba roh tabaca, itu bertanda Allah masih sayang kepadamu. Sabab até geupeuingat lé Allah Taala kop le cara. Na nyang deungon tulisan, na nyang geukirém ureuëng macam-macam lah. Maka bak malam nyoe seumoga tameudoa bak Allah, maunah maghfirah Allah beubeureukat. Oi droen na HP neuh, bék neupeukriet droen. Hana le habéh paket droen, le habéh paket lôn. Neucok pengajian, soe nyang simak-simak keudeh. Idroen jeuet neubagikan, maka bagikan. Soe nyang nonton, nonton indreuk, sabab han talili. Han ingieng uroe nyoe, ingieng ukeue. Han ingieng ukeue, ingieng ukeue lom. Hai baca inoe hat, kadang na buet i, isimak siat treuk tidak dap teungeut i. Nyan tanyoe na pahala geubri lé Allah. Karena media kita telah kita gunakan untuk kebaikan. Begitulah kira-kira. Alhamdulillah. Semoga beubeureukat geubri lé Allah.